Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang lebih tenang dan ringan, iaitu mahkota hati. Teman-teman, kita akan mencari tahu hari ini, siapakah dia yang menganggap kamu sebagai mahkota di hatinya. Seperti biasa, ini adalah journal reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baiklah teman-teman, kita akan mulakan. Teman-teman, seperti biasa kita akan semak dahulu ya, bagaimanakah energi utama dia saat ini. Seseorang yang menganggap kamu seperti sebuah mahkota di hatinya. Kita lihatkan bagaimanakah energi si dia saat ini. Seseorang yang menganggap kamu sebagai mahkota di hatinya. Bagaimanakah energi dia saat ini? Di sini ada power. Di sini ada change. Di sini ada surrender. Baik teman-teman, saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat dominan di dalam hubungan ini ya. Seseorang yang ingin mendominasi kamu di dalam hubungan ini. Pada permulaan hubungan ini ya, pada awal hubungan saya merasakan dia begitu bersemangat. Begitu bersemangat dan seperti in control. Tetapi seiring waktu yang berlalu, seolah-olah ada perubahan di dalam hubungan ini. Okey, saya tidak pasti apa yang telah berlaku ya. Seiring waktu yang berjalan, ada perubahan di dalam hubungan ini. Dan kad ketiga di sini menunjukkan surrender ya. Seseorang yang pada awalnya mempunyai perasaan yang begitu bersemangat. Dan akhirnya seiring waktu berjalan, telah berlakunya sebuah perubahan yang menyebabkan dia kini lebih mendoakan ya, lebih berpasrah, seolah-olah berserah kepada Tuhan, berserah kepada alam semesta dan membiarkan keadaan begitu sahaja. Seolah-olah semangat daripada kad pertama ini hilang. Itu yang saya rasakan daripada 3 kad awal yang tertarik di sini ya. Kita lihat lagi. Di sini ada realization bottom of the deck-nya ya. Seseorang yang mulai sedar. Seolah-olah ada perubahan di dalam hubungan dan dia sudah mulai menyadari itu. Saya merasakan energi begini teman-teman ya. Seseorang yang berdiri dengan kamu di sini mengambil masa sebelum dia sampai ke tahap penyedaran ini. Dia bersemangat pada mulanya, sangat merasakan dia in control of the relationship. Dia dapat mengawal kamu, dia lebih mendominasi kamu, maksud saya lebih maskulin ya. Dan seiring waktu berjalan, terdapat perubahan di dalam hubungan ini. Seolah ada sebuah perubahan yang agak mengejut jika saya lihat di sini ya. Kerana gambar change di sini kamu boleh melihat ya. Ada gambar guru ya ataupun kilat ya, yang seolah-olah kamu boleh melihat burung-burung ini cepat-cepat ya terbang pergi ya. Seolah-olah keadaan yang begitu, perubahan yang mendadak, itu maksud saya ya. Perubahan mengejut yang menyebabkan seseorang ini hilang semangat ya. Seolah-olah dia merasakan dia tidak lagi in control. Dia seolah-olah tidak dapat mendominasi perhubungan ini, tidak dapat mengawal kamu, tidak dapat mengawal keadaan, dan dia kini seolah-olah berserah ya teman-teman. Dan di sini kita lihatkan ya, ada realization. Seiring waktu yang berlalu, dia mulai menyadari akan perubahan ini dan mula bertanya-tanya ya, apakah yang telah terjadi. Walaupun mungkin dia sedar ya, beberapa di antara dia sedar, dan seolah-olah dia tidak dapat mengawal keadaan ini luar daripada kawalan si dia. Kita lihat lagi teman-teman. Siapakah dia yang menganggap kamu seperti mahkota di hatinya si dia? Saya merasakan di sini ya teman-teman, seseorang ini sangat mementingkan kamu di sini ya, sehingga dia menganggap kamu adalah seperti mahkota di hatinya si dia. Kamu sangat penting di sini untuk dia teman-teman. Dan kita cari tahu siapakah dia.
Siapakah dia yang menganggap kamu begitu penting di sini? Unrequited love, teman-teman ya. That's not enough attraction or chemistry to keep this relationship going. Saya merasakan daripada kad pertama yang terbuka di sini, energi yang saya dapat rasakan dengan kuat, teman-teman, ialah pada tahap awal perhubungan, seperti saya katakan tadi, keadaan sangat bersemangat di dalam hubungan ini. Tetapi seiring waktu berlalu, seseorang di sini yang sedang kamu fikirkan merasakan cinta bertepuk sebelah tangan. Begini teman-teman, pada awalnya mungkin cinta kamu kepada dia sangat berkobar-kobar, bersemangat, dan ini menghidupkan semangat dia kerana dia rasakan dia sangat diperhatikan, sangat dikejar di sini. Dan seiring waktu berjalan, mungkin beberapa di antara kamu teman-teman ya merasakan perhubungan ini tidak berbaloi. Perhubungan ini tidak sepatutnya diteruskan kerana kamu yang banyak berkorban memperjuangkan hubungan ini. Lantas kamu bertegas untuk mungkin cuba fokus kepada kehidupan seharian kamu atau cuba tidak terlalu fokus kepada hubungan ini. Dan apabila seseorang ini seolah-olah diabaikan di sini ya, dia merasakan energi seolah-olah cinta bertepuk sebelah tangan. Dia merasakan kamu mungkin tidak mencintai dia lagi. Apakah dia saja yang masih mempunyai perasaan ini kepada kamu dan kamu sudah pun menarik diri, berundur. Kita lihat lagi teman-teman ya. Release your ex ya. The time has come to clear your energy. Teman-teman, apabila berlakunya perkara seperti ini ya, sudah tentu si dia ini akan memikirkan semula kepada hubungan-hubungan yang pada masa lalu. Mungkin dia mengalami hubungan-hubungan masa lalu yang juga menyakitkan, dan apabila dia sampai ke tahap ini sekarang dengan perhubungan sekarang, for sure ya teman-teman, dia akan mengingatkan semula kepada kisah-kisah lalu dia yang seolah-olah sama ya. It's like incident repeating itself ya. Memory itu berlaku sekali lagi. Apabila kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai kesakitan di masa lampau ataupun kesakitan di cinta masa lampau, dia akan secara otomatis mengaitkan cinta lalu dengan cinta sekarang. Kerana keadaan itu seolah-olah berulang kembali ya. Dia berulang semula. Dia memikirkan kenapa cinta di masa lampau juga begini dan sekarang ini juga dia seolah-olah hilang kontrol. Tidak mempunyai kawalan kepada hubungan ini lagi. Kerana saya merasakan sebahagian besar daripada kamu berdiri dengan seorang yang sangat dominan di sini ya, yang mampu mengontrol hubungan. Dan apabila kamu sudah tidak begitu memberikan perhatian kepada si dia, dia mula mengaitkan kisah ini yang sekarang ini dengan yang lalu. Dan beberapa di antara kamu juga di sini ya mempunyai energi yang seharusnya riliskan ya, melepaskan kisah lalu kamu dengan seseorang yang di masa lalu. Release your ex. Ataupun kamu berdiri dengan seseorang yang masih berhubungan dengan seseorang yang lain ini, dan mungkin dia mengenali seseorang yang lain ini sebelum dia mengenali kamu. Dan kamu sekarang ini berdiri dengan seseorang ini yang masih di dalam proses untuk melepaskan orang di masa lalunya. Ada banyak energi yang ditarik di sini, tetapi energi dua yang paling kuat saya merasakan dia mengaitkan kisah sekarang, keadaan ataupun kondisi sekarang dengan kondisi di masa lalu, dan masih di senario yang lainnya masih cuba melepaskan orang di masa lalunya. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Siapakah dia yang menganggap kamu sehinggalah saat ini sebagai sebuah mahkota di hatinya si dia? Di sini, let go of control issue. Teman-teman, sekarang ini seperti kad di sini ya, kad ketiga di sini ya, surrender ya. Seolah-olah sekarang ini dia sedang berpasrah teman-teman. Dia tidak pasti ya, kenapa perubahan yang mendadak di dalam hubungan ini daripada kamu. Saya merasakan tidak semua daripada kamu yang memblokir si dia di sini. Mungkin kamu tidak blokir, tidak perlu blokir ya. Beberapa di antara kamu di sini saya percaya sangat dewasa, tidak menggunakan emosi ataupun kemarahan ataupun frustasi kamu, dan cuma tidak mahu lagi berhubungan ya, tidak begitu mengabari si dia, tidak lagi begitu banyak texting ataupun telefon call atau tidak bertemu ya dan sebagainya. Ada sisi pengabaian di sini yang menyebabkan sekarang ini ya teman-teman, dia merasakan dia sudah berpasrah dan dia kena let go of control issue. Akhirnya dia cuba melepaskan ya sesuatu yang dari luar daripada kawalan si dia. Selama ini dia cuba mengontrol. Dia memang seorang yang cuba mengkontrol situasi. Seolah-olah segala-galanya boleh dikontrol oleh si dia di sini. Dan akhir-akhir ini dia merasakan energi yang begitu lelah. Ya, dia merasakan ya
yang kamu juga lelah. Tetapi apabila dia merasakan dia diabaikan di sini, saya merasakan tiada komunikasi ataupun sedikit komunikasi di sini menyebabkan sekarang ini seseorang ini merasakan dia harus melepaskan control issue. Allow this situation to unfold naturally. Dia mulai berpasrah dan membiarkan keadaan ini mengalir secara semula jadi, secara natural, untuk melihatkan bagaimanakah this thing will unfold, bagaimanakah keadaan ini akan bertukar. Mempunyai harapan supaya perkara ini akan berlalu dengan baik dan menjadi dengan lebih baik di hadapannya. Okey, baik teman-teman. Kita lihatkan codependency adalah bottom of the deck di sini. Addiction are affecting your romantic life. Teman-teman, walaupun dia membiarkan keadaan mengalir begitu saja, dia cuba melihatkan lagi bagaimanakah keadaan ini akan berlaku ke depannya. Semakin diabaikan, semakin sedikit komunikasi, mungkin ghosting ataupun terpisah, tiada pertemuan. Apapun hubungan kamu, apapun kondisi hubungan kamu, dia merasakan begini teman-teman. Apa yang saya rasakan di sini, ketertarikan, ketergantungan itu semakin kuat. Sama ada kamu menyukainya ataupun kamu tidak menyukainya, sama ada kamu menyedarinya atau kamu tidak menyedarinya. Untuk kamu yang telah melepaskan hubungan ini sekalipun, apa-apa saja kondisi hubungan kamu, seseorang di sini semakin berjauhan dengan kamu dari segi hati, berjarak dari segi hati, semakin kuat ketergantungannya antara satu sama lain. Kita akan melihat dengan lebih jauh. Teman-teman, saya sangat suka menggunakan kad pelbagai senario ini. Kita lihatkan bagaimanakah energi si dia, dan siapakah si dia ini yang menganggap kamu sebagai mahkota di hatinya sehinggalah saat ini, yang masih mementingkan kamu di dalam hati si dia, yang masih sering tergantungan, tidak dapat melepaskan kamu di sini. Teman-teman, di sini kita ada kad tidak yakin. Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang merasakan hilang keyakinan diri. Dia hilang keyakinan untuk maju ke depan, untuk datang ke kamu saat ini. Saya merasakan begini teman-teman, daripada awal lagi dia memang tidak begitu menunjukkan effort ataupun usaha si dia di sini. Memang perangainya begitu. Dan apabila berlakunya begini kini, makin tidak yakinlah dia. Dia bertanya-tanya sama ada perasaan kamu untuk dia masih sama, masih wujud perasaan yang sama, ataupun kamu sudah berubah di sini. Kita lihatkan lagi. Siapakah dia dan bagaimanakah perasaan dia saat ini? Seseorang yang mementingkan kamu, yang menganggap kamu sebagai mahkota di hatinya, sehinggalah saat ini. Kad ini agak tebal teman-teman, agak sukar untuk saya menshuffle. Tidak mengapa teman-teman, sabar kita akan lakukan yang terbaik di sini. Bagaimanakah energi si dia saat ini dan siapakah dia? Teman-teman, dia sedang healing Bukan saja dia berpasrah dan surrender di sini, dia juga sedang healing. Sedang cuba menenangkan fikiran dia. Saya merasakan kamu sangat penting untuk dia di sini. Dia sangat menyayangi kamu. Daripada kad healing apabila saya menyentuh kad ini saya merasakan perasaan dia yang sangat kehilangan. Dia sedang healing, memasrah kepada keadaan, mengharapkan kamu seolah-olah kembali kepada dia. Dia tidak yakin teman-teman. Kamu berdiri dengan seseorang yang kurang keyakinan diri. Ada rasa ketakutan di dalam hati si dia di sini. Seolah-olah dia kebingungan. Ada penyesalan, kerinduan, kesakitan yang saya rasa di sini daripada energy healing ini. Teman-teman, sebenarnya kalau kita berdiri dengan seseorang yang tidak yakin, takut dan sebagainya, kebingungan agak lelah hubungan seperti ini. Selalunya saya tidak akan memberikan apa-apa saranan sama ada kamu harus berpegang kepada hubungan ini atau melepaskannya. Ini adalah keputusan kamu. Kerana seperti saya selalu terapkan soal hati dan perasaan ini berbalik kepada kamu Tiada orang yang boleh decide membuat keputusan untuk kamu ataupun memberikan saranan. Seperti saya katakan tadi, soal perasaan dan hati ini sangat sensitif. Lain orang, lain rasanya. Hanya kamu lebih memahami kondisi rasa kasih kamu. Tiada orang yang boleh menilai kamu di sini.
Daripada kad ini, saya merasakan seseorang ini sangat rindukan kamu. Sangat pedih rasa di ulu hati si dia di sini. Seseorang yang sedang pasrah. Apakah ada halangan, rintangan di dalam hubungan ini yang membuatkan dia tidak yakin, kebingungan untuk maju ke depan? Kita lihat lagi teman-teman. Bagaimanakah energi si dia? Tunjukkan kepada saya. Apakah yang sedang dia lalui sekarang? Seseorang yang menganggap kamu seperti mahkota di hatinya si dia. Seseorang yang begitu menyayangi kamu sehinggalah saat ini. Teman-teman, apabila saya membuka tema seperti ini, seseorang yang menganggap kamu seperti mahkota di hatinya si dia, tidak semestinya selalunya kekasih ataupun pacaran, teman-teman, ataupun mantan, ataupun someone that you really fall in love with. Kadang-kadang, teman-teman, ini seseorang yang menganggap kamu mahkota di hatinya, boleh jadi sesiapa sahaja. Mungkin sahabat yang baik, ataupun orang tua yang sangat menyayangi kamu di sini. Tapi kita fokuskan, kita lihatkan pembacaannya, apa yang akan terbuka di sini. Tetapi seseorang yang menyayangi kamu, menganggap kamu mahkota di hatinya si dia. It just could be anybody, teman-teman, Tapi saya merasakan energi sangat sedih di sini. Wow, teman-teman lihat, kehampaan. Kehampaan. Seolah-olah seseorang ini sudah berputus asa. Apakah seseorang ini banyak melukakan kamu di sini? Sehingga sekarang ini dia harus melalui proses healing, kesedaran, realization, maafkan saya. Dia menyedari kesilapan dia. Kekesalan yang amat dalam. Dan apabila telah menyedari kamu seorang yang sangat tulus dan baik, dia sudah menyia-nyiakan kamu, dan sekarang merasakan begitu kesal dengan tindakan dia di sini. Apakah dia mantan kamu? Apakah dia orang tua kamu yang meninggalkan kamu sewaktu kamu kecil? Dan kini mungkin ada kabar daripada orang tua yang meninggal kamu ataupun sanak saudara, seseorang yang menyayangi kamu terpisah. Siapa saja dia, teman-teman, mempunyai rasa tidak yakin. Saya merasakan energi begini, teman-teman. Ada beberapa di antara dia sudah tahu keberadaan kamu. Sudah mendengar berita tentang kamu dari seseorang yang lain. Ataupun orang-orang di sekeliling mengenai kabar kamu, keberadaan kamu. Tetapi tidak yakin untuk maju kepada kamu. Daripada 3 kad ini saja, saya merasakan energi kehampaan penyesalan yang sangat dalam. Walaupun kad ini belum terbuka tadi. Wow, bottom of the deck kita ada kecurigaan, ragu-ragu, curiga untuk maju ke depan, untuk datang kepada kamu. Penyesalan yang agak dalam, teman-teman, Baik, teman-teman, kamu cuba fokuskan jika kamu dapat kaitkan energi ini dengan sesiapa pun, Kita lihatkan, mengapakah dia menganggap kamu begitu special di dalam hati dia, Dia menganggap kamu seperti sebuah mahkota yang begitu bernilai di dalam hatinya si dia. Mengapakah dia menganggap kamu begitu bernilai seperti sebuah mahkota di dalam hatinya si dia? Mengapakah ada perasaan sayang ini yang begitu dalam? You are the crown, the jewel to his or to her heart, Kita lihat lagi. Wow, teman-teman, belum apa-apa lagi, the devil, Tadi kita ada addiction, ketergantungan di sini, dan the devil keluar. Capricorn hadir dengan kuat, teman-teman. Kita akan buka lagi. Sebelum saya membuat apa-apa kesimpulan, kita buka lagi kat di sini. Mengapakah dia menganggap kamu begitu bernilai, seperti sebuah mahkota di hatinya si dia? Begitu bernilai sehingga dia begitu menyayangi kamu di sini. Di sini ada 6 of Pentacles, 6 of Coins. Begitu banyak tangan-tangan yang ingin menggapai kamu di sini. Teman-teman, saya melihatkan perasaannya, dari segi perasaannya, ini lebih kepada kekasih ataupun mantan dan sebagainya. Dia mempunyai perasaan yang sangat dalam kepada kamu. Dia sangat terobsesi. Dan apabila kebelakangan ini dia ditinggalkan atau diabaikan, apapun yang telah terjadi di dalam hubungan ini, perasaan itu semakin hari semakin mendalam, semakin terobsesi, dan perasaan itu hanya dia sedari kebelakangan ini, baru-baru ini. Selama ini dia seolah-olah
sering melihat kamu, ya. So does dia seolah-olah taking things for granted. Kamu senantiasa berada di situ untuk saya, begitu. Dan akhir-akhir ini dia menyedari, ini bukan saja perasaan yang biasa. Dia menyedari perasaan ini sebenarnya perasaan yang luar biasa dan menakutkan si dia di sini. Timbullah perasaan tidak yakin. Is this really like this, you know? Is this true? Is this what I'm feeling? Is this for real? And this is scary. Itu yang dirasakan. Ada yang cuba menarik diri daripada kamu di sini. Saya tidak pasti teman-teman, adakah cinta terlarang hadir dalam pembacaan hari ini? Cinta bersegi-segi. Dia merasakan seolah-olah keinginan itu kuat, ingin memiliki kamu, tetapi dia tidak ada kekuasaan itu untuk memiliki kamu di sini. Dia berpasrah. Perasaan sayang apabila dia berpasrah itu semakin menjadi-jadi. Dia merasakan di sini, ya teman-teman, tidak yakin, healing, kehampaan. Dia merasakan there's one word for all these three cards: kehilangan. So lost without you. Dia ingin melepaskan kamu, teman-teman. Ada sisi itu. Tetapi apabila dia membayangkan kamu, malam-malam dia terbayang-bayangkan kamu. Dan dia merasakan lebih dia usaha, lebih sukar untuk mencapai atau menggapai kamu di sini. Dia merasakan, teman-teman, banyak yang perlu dia hadapi. Kamu adalah seseorang yang ramai diminati ramai orang. Di sini kita ada kad berbagi kasih. So maksudnya ada cinta bersegi-segi di sini. Cinta daripada mantan kamu dan sebagainya. Dia merasakan kamu, ramai yang meminati kamu, ramai yang tergila-gilakan kamu. Apabila kamu keluar saja, dia dapat merasakan ramai yang memerhatikan kamu. Dia ada rasa insecure di sini, ya teman-teman. Dia merasakan the challenge is a lot to get you. Dan kebelakangan ini ada keraguan, kecurigaan di dalam hatinya si dia. Apakah cinta kamu untuk dia masih ada lagi? Walaupun sedikit. Dia mulai menghargai kehilangan kamu di sini. Kerana saya melihatkan kamu banyak menyedarkan dia di sini, teman-teman. Kamu banyak membantu, banyak memperjuangkan, sehingga kamu tidak mementingkan langsung keperluan kamu walaupun sedikit. Kamu menunjukkan semua itu. Kamu is like you're sacrificing a lot. Kamu berikan segala-galanya untuk keluarga, anak-anak, dan untuk si dia di sini. Untuk kamu yang berpasangan, ya, yang mempunyai anak, kamu memberi segala-galanya. Dan itu diperlihatkan oleh si dia sekarang. Dia sedari cinta dia sebenarnya kepada kamu begitu mendalam, and it's scary, menakutkan si dia di sini. Semakin dia ingin mengikhlaskan hubungan ini, semakin dalam cintanya kepada kamu. Itu menakutkan si dia di sini, teman-teman. Kita lihatkan lagi, ya. Apabila bersama kamu, keadaan dia sangat stabil. Tetapi tanpa kamu, tanpa dukungan kamu, tanpa kabar kamu, keadaan tidak stabil, teman-teman. Kita lihat lagi. The Empress. Beberapa di antara kamu memang berdiri dengan seseorang yang dari segi kedudukan, daripada keadaan social life-nya sangat baik, ya. Kedudukan yang baik, yang sangat popular, ya, dalam kehidupan sosialnya. Teman-teman, salah satu ciri mengapa dia menganggap kamu sebagai mahkota di hatinya, kamu melengkapi segala checklist yang dia ada di dalam hatinya. Katakanlah dia mempunyai 10 checklist. List pertama, list kedua, ketiga, mungkin dari segi kelakuan, penampilan, tutur kata, style, kecantikan, kebaikan, dan sebagainya. Semua list itu is a tick. Dia tidak dapat melihatkan apa yang kurang dari kamu. Ada yang kurang, the challenge. Walaupun di sini tiada kad tersebut, I can tell you, teman-teman, daripada intuisi saya dan daripada kad yang saya lihat di sini, tidak yakin, healing, kehampaan, kecurigaan. Memang ada perbezaan yang besar antara kamu di sini dengan dia. Perbezaan yang besar daripada segi pemikiran, usia, pemahaman, budaya, kepercayaan, agama. Kamu tahu apa itu perbezaan di sini, ya? Dan di sini, teman-teman, kenapa saya mengatakan itu dengan kad ini, ya? Kerana seseorang ini
Dia tidak mengambil kisah tentang apa pun yang berbeza di sini. Kerana apa teman-teman? 10 checklist itu, it's ticking ya. All it tick. Dengan dia tick semuanya. Kamu melengkapi semua checklist itu. The Empress. Daripada gadis biasa ataupun pria biasa yang dilihatkan kamu selama ini, someone that this person take for granted, kamu naik taraf. Apabila tiada kabar ataupun sedikit komunikasi di sini, terpisah, dia melihatkan kamulah sebenarnya the Empress di dalam hatinya si dia. Ada energi yang kehilangan di sini. Sebelum ini dia melihatkan kamu sebagai orang biasa sahaja. Dia membandingkan kamu daripada segi penampilan biasa sahaja. Ada yang lebih menarik, ada yang lebih cantik, ada yang lebih gantang di sini. Is it really true? Seiring waktu yang berjalan, bila berlakunya perubahan di sini, dia mulai menyedari dan melihat ke langit. Mulai berdoa. Baru menyedari perasaan dia ke kamu begitu dalam. Bukan saja checklist itu ditik dengan penuh. Kamu naik taraf di sini dalam hatinya si dia. Daripada pria ataupun cewek biasa, you are more than that. Sebab itu teman-teman, saya selalu menyarankan dalam pembacaan saya, you have to know your worth. You have to know your value. Kamu sangat worth it. Kamu tidak melihatkan itu di cermin. Kamu senantiasa bersikap negatif. Kenapa saya begini? Kenapa saya tidak lebih cantik? Ya, saya gemuk. Kulit saya hitam. Saya tidak begitu cantik. Misalnya, contoh ya teman-teman, contoh. Tetapi kamu tidak melihat apa yang dia lihat di sini. When you see yourself as not handsome, not beautiful, dia di sini melihatkan semua nilai baik kamu. Beauty lies in the eyes of the beholder. Kecantikan itu tergantung kepada si sang pemilik ya. Dan dia melihatkan kecantikan kamu. Dan dia semakin bergairah. Sesuatu yang kamu rasakan kekurangan pada diri kamu, sebenarnya kamu adalah mahkota di hatinya si dia. The checklist is all tick. Dan kamu naik taraf di sini. Daripada cewek, cowok biasa, you are more than that. Teman-teman, apabila kita mempunyai self-confident, tidak kira lah ya, kita berkulit putih atau berkulit hitam, kita gemuk ataupun kurus, itu bukan ukurannya. It's how you carry yourself. The confidence will make you look so beautiful. Dan saya tidak pernah bertemu secara langsung dengan kamu semua di sini. Tapi energi di sini mengatakan kepada saya, you are worth it. Kamu pantas diperjuangkan. Maka wujudlah energi ini. Seseorang ini kini menyedari, you are worth it. Dia tidak sedar teman-teman, secara perlahan-lahan ya. Walaupun the steps are very small, very slow, perasaan di dalam hatinya itu bertumbuh. Kamu telah menjadi mahkota di hatinya si dia, tanpa dia sendiri menyedari itu. Dan sekarang ini wujudlah kehampaan, kecurigaan sama ada kamu bersama seseorang yang lain. Dia sedang healing, sedang membetulkan keadaan diri dia, fizik dia, untuk datang kepada kamu dalam versi terbaik. Mula hilang keyakinan teman-teman. Tidak yakin sama ada he or she can meet your standard now. Teman-teman, kita lihat lagi. Mengapakah dia menganggap kamu seperti mahkotanya di dalam hatinya si dia? Teman-teman, kad yang terbuka di sini ya. Capricorn paling kuat dan juga Taurus ya, so far ya. Capricorn dan Taurus paling kuat di sini. Kita ada semua elemen tanah ya teman-teman. Taurus, Capricorn, Virgo hadir di sini. Kita lihat lagi. Nine of Swords. Wow. Teman-teman lihat ya. Teman-teman, dia merasakan keletihan kamu. Dia merasakan yang kamu fed up. Dia merasakan kamu lelah. Dia merasakan dia banyak memberikan kamu ujian di dalam hubungan ini. Dia tahu semua itu. Dia menyedari apa yang diberikan kepada kamu di sini. Zodiak berelemen udara ya. Libra, Gemini, Aquarius hadir ya. Teman-teman lihat di sini. 9 pedang ini menunjuk ya, ataupun mengarahkan 9 pedang ini kepada si gadis di sini. Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang menyedari
yang dia banyak menyakiti kamu di sini. Dia tahu semua itu. Sama ada hubungan ini telah terpisah dengan begitu lama dan sebagainya. Kamu sesuaikan setiap pembacaan dengan kondisi kamu. Dia menyedari itu. This person is not stupid. Dia tahu apa yang dia lakukan. Dia tahu dia banyak mengetes kamu, memberikan ujian-ujian. Dan dia tahu daripada hubungan ini, kamu banyak dihadapkan dengan ujian-ujian yang menyakitkan. Dia melihatkan yang kamu ini tahan lasak. Beberapa di antara kamu masih berpegang kepada hubungan ini. Kamu seorang yang sangat tegas, kuat. Kuat dari segi batin. Mempunyai kekuatan yang sangat dia admire. Dia sangat teruja dengan kekuatan kamu di sini. Dia tahu dia banyak memberikan kamu kesakitan, ujian dan sebagainya. Tetapi walaupun dalam posisi terduduk, kamu masih terduduk. Dan tangan kamu masih memegang ke lantai. Apakah maksud itu teman-teman? Kamu lihat sendiri pada kad ini ya. Kita harus belajar melihat kepada simbol-simbol setiap kad di sini. Saya akan menggunakan intuisi. Saya juga akan menggunakan simbol daripada kad di sini. Saya akan cuba membantu kamu. Kamu lihatkan pada semua pedang ini. Daripada 9 pedang ini, ada 3 pedang yang bernyala. Teman-teman, dia merindukan komunikasi dengan kamu. Dan dia melihatkan kamu mendiamkan diri dengan begitu lama. 3 sword ini yang bernyala menunjukkan dia keinginan kuat untuk dia bertutur dengan kamu di sini. Merindukan sebuah perbualan yang baik. Dan dari sisi yang lainnya, ada pihak ketiga di sini. Sama ada tidak mendapat dukungan keluarga, orang tua, ataupun mempunyai pihak ketiga, penglibatan cinta segitiga di sini. Saya melihatkan pembacaan hari ini mempunyai semua bentuk hubungan. Dan dia tahu ya teman-teman, dia sedar kesakitan yang dia wujudkan di dalam hubungan ini. Dan dia merindukan kamu, merindukan perbualan dengan kamu, merindukan tutur kata dengan kamu di sini. Inginkan komunikasi. Walaupun dia tahu dia banyak menyakitkan kamu di sini, dia tidak menyalahkan kamu. Apabila kamu menarik diri dan berundur, dia tidak menyalahkan kamu. Kita lihat lagi dengan lebih jauh teman-teman. Mengapakah kamu dianggap sebagai mahkota hatinya si dia? Dia sangat sukakan kekuatan kamu teman-teman. Dia melihatkan walaupun apapun ujian diberikan kepada kamu, kekuatan kamu itu sangat menarik hati si dia. Sangat menarik. Dia sangat tertarik dengan kekuatan kamu. Your perseverance, your persistence ya. Dia sangat tertarik dengan itu. Di sini ada Queen of Cups. Teman-teman, kamu seorang pendengar yang sangat baik, seorang yang sangat penyayang, seseorang yang membakar diri sendiri untuk menyalakan cahaya kepada orang lain. Kamu ramai diminati di sini teman-teman. Agak sukar untuk dia melepaskan kamu. Untuk kamu hubungan yang tidak jadi sekalipun ya, dia senantiasa mengingatkan kamu, mengingati kamu di dalam hatinya. Kamu akan senantiasa menjadi mahkota di dalam hatinya, sama ada perhubungan ini jadi ataupun tidak. Kerana kamu seorang pendengar yang baik dan dia merindukan itu. Untuk kita menjadi mahkota hati kepada seseorang teman-teman, banyak kriteria yang kita harus penuhi. Dan kamu memenuhi semua kriteria itu. Seperti saya katakan dari awal, daripada seorang cowok ataupun cewek biasa, now is upgrade ya. Kamu sekarang merupakan the empress di dalam hatinya si dia. Dia merasakan kamu sangat menyayangi dia. Banyak yang kamu korbankan di sini. Kesakitan yang dia berikan kepada kamu dalam hubungan ini. Semua ujian-ujian. Dan kamu sehingga saat ini teman-teman, kamu merupakan seorang pendengar yang baik. Kamu sanggup ya membakar diri kamu. Kamu sanggup tidak berbelanja untuk diri kamu. Kamu sanggup tidak makan hanya untuk menyimpan duit ataupun membelikan sesuatu untuk si dia. Beberapa di antara kamu go up to that extent ya. Membakar diri untuk dia di sini. Wow, that is, to me, pada saya itu sangat besar pengorbanannya ya. Beberapa ya, segelintir daripada kamu di sini sanggup membakar diri. Tidak dapat memenuhi mungkin sesuatu yang kamu ingin beli. Dan kamu menyimpan wang itu ya. Walaupun kamu tidak dapat membeli sesuatu untuk kamu atau anak-anak ataupun sebagainya, kamu lebih memberi kepada anak-anak dan si dia di sini. Asalkan anak-anak, untuk kamu yang mempunyai keluarga ya. Untuk kamu yang single, kamu sanggup menyimpan untuk si dia di sini. Memberikan dia keuangan itu daripada menumpukan keuangan itu pada diri kamu. Dan ini adalah satu pengorbanan yang sangat besar. Dan di hatinya si dia, kamu adalah champion. Dia sedar apa yang dia cost you ya, apa yang
apa yang dia wujudkan kepada kamu di sini. Dia tidak memberikan kamu banyak. Ada sisi ingin memberi semula, tapi dia dapat merasakan kamu banyak berkorban di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Teman-teman zodiak berelemen air juga hadir di sini. Pisces, Cancer, Scorpio. Kita lihat lagi ya. Mengapakah kamu dianggap seperti mahkota di dalam hatinya si dia? Three of Wands. Teman-teman, dia sangat suka kamu kerana kamu sangat berpandangan jauh. Kamu seorang yang sangat mature, berpandangan jauh. Dan apabila kamu dihadapkan dengan pilihan, you got no difficulty in choosing. Kamu tahu tak teman-teman, kita kadang-kadang beberapa di antara kita, sebagai contoh ya, kita pergi ke kedai ais krim. Okey, saya dengan suami saya sering menghadapi ini. Apabila saya pergi ke kedai ais krim, sebelum saya sampai ke kedai ais krim itu, saya sudah tahu apa yang saya inginkan. Ataupun kalau saya pergi ke sebuah kafe, saya sudah tahu di dalam hati apa yang saya ingin makan. Tetapi suami saya daripada sisi yang lainnya, walaupun dengan ais krim ataupun menu-menu yang dia beri, dia masih memikirkan apa untuk dimakan. Teman-teman, ini depend kepada karakteristik kita ya. Beberapa di antara kita mempunyai sudah tahu apa yang kita inginkan sebelum kita sampai ke destinasi. Dan dia melihatkan itu. Saya bagi contoh. Dia tahu kamu seorang yang sangat pantas apabila memilih sesuatu. Dan kamu tahu apa yang kamu inginkan di dalam hati kamu. Jika kamu dihadapkan kepada pilihan, you know what you want. Daripada kad ini, ya, saya tahu kad inilah kad LDR ya. Beberapa di antara kamu ada yang berhubungan dengan jarak jauh ya, long distance relationship. Tapi saya melihatkan dia sangat suka dengan kamu tahu apa yang kamu inginkan. You are a person who are very quick to know what you want. Dan itu sangat menarik kepada si dia. Seperti saya katakan tadi, semua kotak-kotak di dalam checklist dia is tick. Dia melihatkan semua ini kepada kamu. Kamu ada quality ini. Sebelum sampai ke kafe, sebuah kafe ataupun kamu keluar makan barang, sebelum kamu melihatkan pilihan-pilihan ice cream di depan, kamu sudah tahu apa yang kamu inginkan. You are someone who knows what you want. Kamu tidak perlu berfikir panjang. Ya, saya selalunya tahu teman-teman apa yang saya inginkan sebelum saya sampai ke sebuah kafe. Tapi saya bagi contoh ya, maknanya kamu walaupun dihadapkan dengan pemilihan ataupun kamu ada banyak choices, kamu tahu apa yang kamu mahu. You are not a person who go to a cafe atau sebuah tempat, sekejap ya, tunggu ya, saya sedang memilih, saya sedang memikir. Teman-teman, suami saya, partner saya mempunyai masalah ini ya. Apabila saya sampai ke sebuah tempat, saya nak makan ataupun sebagainya, dia akan mengambil waktu untuk memilih makanan, minuman dan sebagainya. Lain orang, lain karakteristik, dan kita harus bertolak ansur. Tapi berbalik kepada tema readingan hari ini, dia sangat suka apabila melihatkan kamu tegas. Kamu seseorang yang tahu apa yang kamu mahu. Itu contoh yang saya berikan tadi ya. Dan daripada sisi yang lainnya, beberapa di antara kamu menunjukkan ada long distance relationship di sini. Seolah-olah walaupun jauh, kamu setia. Kesetiaan kamu itu kadang-kadang menakut si dia di sini teman-teman. Ada menakutkan. Saya dapat merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang mungkin agak suka kebebasan ya. Mempunyai persefahaman, mungkin karakteristik dalam kepala dia tu berbeza dengan kamu. Different way of thinking. Dan apabila dia dihadapkan dengan kesetiaan kamu di sini, agak menakutkan si dia. Dan apabila off late ya, kebelakangan ini, apabila kamu memberikan kebebasan itu kepada si dia, barulah dia merasakan dia kehilangan kamu. Karakteristik kamu di sini teman-teman, semuanya ditik. Maka wujudlah kamu sebagai mahkota di hatinya si dia. Kerana kamu melengkapi segala yang he or she been looking for. Saya merasakan energi begini teman-teman. Sudah lama dicari-carikan orang seperti ini, seperti kamu. Dan dia menyia-nyiakan kamu sebelum ini. Dia tahu kesakitan yang diberikan kepada kamu. Kita lihat lagi teman-teman. Mengapakah kamu dianggap sebagai mahkota di dalam hatinya si dia? Begitu bernilai di dalam hatinya si dia. Di sini ada Five of Swords. Teman-teman, saya dapat merasakan energi teman-teman. Seseorang ini berjaga-jaga, berhati-hati supaya tidak menyakiti kamu. Saya merasakan ada salah faham dan juga ada persaingan yang dia harus lalui dengan orang lain untuk mendapatkan kamu di sini. Sama ada kamu sudah ada pasangan sah
ada persaingan yang harus dia lalui. Dan dia seolah-olah sangat berhati-hati dari segi pemikiran dan kata-kata si dia dengan kamu. Kerana dia tidak mahu menyakiti kamu lagi, tidak mahu kehilangan. Dia cuba berpaling, ya, tidak melihatkan kamu. Tetapi walaupun dia berpaling, kerana mata kita boleh melihat ya teman-teman, ya, 180 degrees, ya, dia masih dapat melihatkan kamu. Dia masih memandang daripada sudut mata kiri dia atau mata kanan, daripada sudut di hujung mata, maksud saya, ya. Dia masih memandangkan kamu. Begini teman-teman, energi yang saya tarik di sini seperti walaupun dia cuba memasrah, mengikhlaskan hubungan, tapi dia tidak dapat melakukan itu. Mata dia masih ingin menumpu kepada kamu. Walaupun dia cuba mengalihkan perhatian dia, mata dia masih tercari-cari kamu. Dia seolah-olah tidak mahu kamu, bagaimana untuk saya katakan, ya, this person doesn't want you to go out of his sight. Maksudnya, dia masih ingin nampak kamu. Dia masih ingin kamu berada di tempat yang dia boleh melihat kamu. Begitu teman-teman. Saya tidak tahu bagaimana untuk mencari bahasa yang lebih tepat di sini. Dia mahu kamu berada di lingkungan dia, tidak jauh dari dia. Not out of sight. Dia mesti ada di dalam lingkungan yang dia boleh lihat kamu. Tetapi dia tidak mahu menyakitkan kamu. Seolah-olah saya dapat merasakan, ya, banyak yang ingin dia perkatakan kepada kamu di sini, tetapi banyak yang dia simpan, banyak yang dia tarik balik. Seolah-olah I'm doubting to say this to you. Dia ingin menyampaikan kepada kamu, tetapi ada, okey begini teman-teman, katakanlah ada 10 patah perkataan yang ingin disampaikan kepada kamu untuk menjadikan sebuah ayat, ya. Tapi dia sampai kepada tengah, dia mula berubah fikiran, tidak menyampaikan yang sepenuhnya kepada kamu. Lantas apa yang berlaku? Justru apa yang berlaku ialah kamu hanya mendapat 50% daripada apa yang ingin disampaikan kepada kamu. Dan ini kadang-kala menyebabkan salah faham, because you have to interpret the other 50%. Tetapi tujuan dia memberitahu kamu tu ada niat tu 100%. Apabila apa yang disampaikan hanyalah 50%, terjadilah sebuah salah faham. A yang ingin disampaikan, tetapi B yang kamu terima, yang kamu fahamkan. Dan apabila itu sering berlaku, seseorang ini mulai berhati-hati dengan perbualan dia dengan kamu. Dia banyak seolah-olah tidak pasti, tidak yakin untuk memberikan tutur kata itu kepada kamu. Maksud saya, dia ingin beritahu kamu dengan sejelas-jelasnya, tetapi ada ketidakyakinan. Seolah-olah daripada 100% dia sampaikan 50% saja, dan dia ada 50% lagi. Kamu kena interpret yourself. Kamu kena buat cerita lagi untuk memenuhi lagi yang 50% itu. Teman-teman, saya harap jelas, ya, penjelasan saya, sebab saya pun tidak tahu bagaimana untuk membuat kamu faham di sini. Maksud saya, ada sering berlakunya ketidaksefahaman, perselisihan faham disebabkan oleh si dia di sini. Banyak yang tidak dia yakin daripada segi pertuturan, penyampaian. Seolah-olah dia tidak begitu yakin untuk menjelaskan sesuatu itu dengan kamu di sini. Bottom of the deck di sini, ya, 9 of coins. Dia sangat suka dengan sikap kamu yang mampu, ya, berdikari. Dan apabila kamu memberikan kebebasan ini kepada dia, teman-teman, dia merasakan sangat kehilangan kamu. Dia melihatkan kamu sebagai sosok yang sangat berjaya, very independent, mandiri, berkemampuan. Dan ini meningkatkan, ya, confidence kamu. Dia melihatkan kamu sebagai seorang yang sangat confident di sini. Dan dia menganggap kamu daripada sisi confident inilah, keyakinan inilah menyebabkan semua kriteria itu dipenuhi. Maka kamu jadilah sebagai mahkota di hatinya si dia. Teman-teman, kad pertama tadi, the devil, ya, sangat menguatkan perasaan terobsesi dia kepada kamu di sini. Kegilaan dia kepada kamu. Walaupun hubungan tidak jadi ataupun sebagainya, berhati-hati teman-teman, ya. Sebab saya merasakan seseorang ini memang sangat-sangat, ya, tergila-gilakan kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan, ya teman-teman, bottom of the deck tadi memang ada 9 of coins, 9 of pentacles, yang melihatkan kamu sebagai sosok yang sangat berjaya, yang sangat mandiri. Dan ini menjadi sebuah karakteristik mengapakah kamu menjadi mahkota hatinya si dia. Teman-teman, kita lihatkan apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Jika dia lengkapkan 100%, ya, 100%
petuturan dia kepada kamu di sini. Saya merasakan dia merindukan untuk berbual dengan kamu di sini ya. Mungkinkah ada sesuatu yang ingin dia sampaikan kepada kamu, tetapi dia seolah-olah curiga untuk mensampaikan itu kepada kamu. Saya merasakan ada berita yang ingin dia sampaikan kepada kamu di sini, tetapi dia tidak pasti ya, sama ada dia harus datang ke kamu dan memberitahu kamu. Kita lihatkan apakah yang ingin disampaikan. Sekiranya dia boleh. Oops. Saya hanya akan ambil kad yang terbuka ya. Teman-teman, di sini ada I want you. Dia sangat menginginkan kamu di sini, teman-teman. Masih menginginkan kamu di sini. Kita lihat lagi. Kerana saya lihat daripada Five of Swords ini ya, walaupun dia badan dia facing front ya, tapi dia masih mengalihkan pandangan ke tepi, melihat kamu seolah-olah curi-curi pandang ya. Tidak yakin dari segi perasaan, tapi dia tidak dapat mengontrol mata dia ya. Dia masih ingin memandang kamu. Teman-teman, dia sangat tertarik dengan kamu di sini, teman-teman. Di sini ada kad I want you. Dia masih mahukan kamu, masih menginginkan kamu. Saya dapat merasakan ya, walaupun dia menyerahkan segala-galanya ya, dia sudah tidak dapat mengontrol keadaan ini, tapi masih ada sisi kontrolnya si dia ya. Tengok teman-teman, I am afraid to contact you. Dia sangat takut untuk menghubungi kamu. Teman-teman, keadaan begini ya, jika kita berhadapan dengan seseorang yang kebingungan, takut ya, perhubungan selalunya akan melelahkan ya. Perjalanan perhubungan itu selalunya agak panjang. Ini terserah kepada perasaan dan hati kamu, teman-teman ya. Kerana ini soal hati dan perasaan ya. Berbalik kepada kamu di sini, bagaimana kamu merasakannya. Jika kamu rasa tidak berbaloi dan lelah, kamu berundur saja. I regret lying to you. Ada pembohongan di sini. Ada beberapa di antara dia yang berbohong dengan kamu di sini. Mungkin alasan tidak yakin, mungkin ada alasan yang tidak baik. Kamu sesuaikan dengan energi pembacaan kondisi kamu hari ini ya. I hide behind material things ya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang menyembunyikan segala-galanya dengan pekerjaan ya, dengan tidak begitu tertumpu dengan perhubungan ini dan sebagainya. Kita lihat lagi. Apakah yang ingin dia sampaikan? Saya dapat merasakan ada orang yang sehingga kini mencintai kamu tetapi tidak meluahkan perasaan itu. I hope that you can forgive me one day ya. Untuk kamu yang disakiti di sini, seseorang ini mengharapkan suatu hari nanti kamu akan memaafkan si dia. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu? Wow, I know I messed everything up ya. I know I messed up everything. Dia tahu dia telah merosakkan keadaan. Dia banyak merosakkan keadaan. Mungkin dia tidak memberitahu kamu perasaan hati dia yang sebenarnya. Dan dia tahu teman-teman, dia telah merosakkan keadaan. Dia sedar itu. The timing just wasn't right for us ya. Sekarang bukanlah waktu yang tepat kerana dia sedang healing. Bottom of the deck di sini kita ada my life is not as together as it seems ya. Kehidupan si dia juga teman-teman sedang tidak teratur sekarang ini ya. Mungkin kamu rasa dia sedang baik-baik saja, tetapi dia secara tidak langsung memberitahu kamu bahawa keadaan dia tidaklah sebaik yang kamu gambarkan di sini. Hidup dia sedang belum teratur. Ada kekacauan di dalam hidupnya si dia. Teman-teman, kita lihatkan initial yang akan terbuka di sini. Sama ada initial kamu, initial dia, ya. Okey. Di sini ada huruf D, ada huruf W, ada huruf Z. Seseorang yang menganggap kamu sebagai mahkota di hatinya si dia. Dia sangat menyayangi kamu sampailah saat ini ya teman-teman. Dia sangat menyayangi kamu sehinggalah detik ini. Ada energi mantan di sini, mantan gebetan, suami, isteri. Untuk kamu yang single parents di sini, sesuatu yang ingin saya terapkan ya, untuk kamu yang single parents di sini. Ada energi si dia ini yang baru menyedari ya betapa berharganya kamu. Khususnya untuk kamu yang single parents di sini, seseorang ini menyedari betapa berharganya kamu di hatinya si dia. Baik teman-teman, ini saja initial yang akan saya bukakan hari ini.
Teman-teman, saya berharap kamu semua telah pun terhibur dengan readingan hari ini. Ya, terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah mendukung channel ini, dan maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan dari segi tutur kata dan penyampaian saya dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, seperti biasa senantiasa bersemangat, love all, serve all, and always have faith in whatever you do. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, God bless you all, take good care.